Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Нобэ гъатхапэм и пщыкӏублым адыгэ ӏуэрыӏуатэм и гуфӏэгъуэ махуэшхуэщи, сыфхуогуфӏэ, Тхьэм ди гуфӏэгъуэ кӏыхь ищӏ. Иджы гъэрэ щӏырэ зэхэкӏыгъуэм дыпежьу мы фестиваль зэхэтшауэ щытщи, Тхьэм гъуэгу махуэ дытригъэхьэ, Тхьэм илъэс угъурлы тхуищӏ. Иджы нэгъабэ Мейкъуапэ шыкӏэпшынауэ цӏэрыӏуэу Кӏыкӏ Аслъэнбэч илъэсищэ зэрыхъуам ехьэлӏауэ хьэщӏэщ екӏуэкӏам, Зэкӏэми зэдедгъащтэу дызэгурыӏуауэ щыта илъэс къэсыхукӏэ ӏуэрыӏуатэм и махуэ едгъэкӏуэкӏыну. ӏуэрыӏуатэр адыгэм и гъащӏэм щӏыпӏэшхуэ еубыдыр. Зэуэ зэщӏэкъуауэ жыпӏэмэ, ӏуэрыӏуатэр адыгэм и псэра, и псэ гъуэмылэра. Аращи, ар диӏэхукӏэ дэри дыщыӏэну, ди бзэри щыӏэну. Иджы нобэ ди хьэщӏэщыр зэхьэлӏауэ щытыр ӏуэрыӏуатэм и къудамэшхуэу адыгэ пшынэ ӏэмэпсымэхэм ящыщу Нарт Ашэмэз и къамыл пшынэращ. Иджы къамылыр егъащӏэми адыгэм и гъусэу къыдэгъуэгурыкӏуауэ щытщ, я гуфӏэгъуэ ядиӏэту, я нэщхъеягъуэ дихыу, мэлыхъуэжьхэм къущхьэ хъупӏэхэм ихьэмэ, мэл хъушэ минхэр Мэлгъэжейкӏэ, мэл егъажьэкӏэ зэрашу, пщыхьэщхьэ хъумэ, мэлгъэжейкӏэ ягъэӏэсэжу, ахуэдэу дэӏэпыкъуэгъуэшхуэу щыта. Итӏанэ нобэ ди зэманым къэса макъамэхэр сыщыуэну сыщыуэнкъым жысӏэмэ, ди зэманым къэзыгъэсар къамылыра, къамылым Къигъэса макъамэр пшынэм ипхъуэта, нобэ пшынэм къамылитӏым я макъамэр къригъэкӏыу хуэдэу щытщи, ди зэманым а къамылхэр ди гъащӏэм щыщ тщӏыжыну дыпылъура. Иджы мы ӏуэхугъуэр, мы къамылыр нобэ къамылыр зымыщӏэр куэд мэхъур. Зыгуэри зыхахагъэнкӏи хъун, ауэ и тхыдэр, и щӏыкӏэр, и епщакӏэ ар зыщӏэр мащӏэ дыдэу щытщ. Ар къызыхэкӏыр фощӏэ, ди лъэпкъ нэщхъеягъуэу къыщыщӏа а зэман бзаджэм куэд тфӏигъэкӏуэдауэ щытщ, къамылыр яхуэдэ къабзэу. Ауэ минрэ щибгъурэ ищӏрэ бгъу гъэм къыщегъэжьауэ, мис нобэ илъэс тӏощӏрэ хы мэхъур. Абдей къыщегъэжьауэ къамылым и щӏыкӏи, и епщакӏи, и зэребгъэсэну щӏыкӏэхэри, а ӏэмалхэри зэдгъэгъуэтурэ, зэкӏэ дызэдэӏэпыкъуурэ, ар къыхызогъэщыр сыт щыгъуи. Мыбы нобэ къеблэгъахэр зэкӏэ адыгэ макъамэри, адыгэ пшынэ ӏэмэпсымэхэри, уэрэдыжьэри фӏыуэ зылъагъухэращи, дызэдэӏэпыкъуурэ, нобэ ди гъащӏэм къамылапщэ Зы гупыфӏ къыхэувауэ щытщ. А щедгъажьэм щыгъуэ и ныбжь илъэсипщӏ фӏэкӏа иримыкъуу щытар нобэ мис илъэс тӏощӏрэ хы хэбгъахъуэм илъэс плӏыщӏ хуэдиз мэхъур, ахуэдэхэри тхэтщ. Иджы къамылым зэрызиужьыжым и щыхьэту щытыр нобэ егъащӏэм къэмыхъуауэ адыгэм я деж къудейкъым. Мы Кавказыр къапщтэу щытмэ, Къамыл пшынэ лъэпкъхэр лъэпкъыу лъэпкъам яӏащ, ауэ дэ Тхьэм и нэфӏ къытщыхуэри, къамылыр къытхуигъэзэжауэ щытщ. Ноби япэрей адыгэм я къамылапщэм и япэрей фестиваль зыхэтшэну ахуэдэ къару диӏэ хъуа. Ди зэманым Цӏыху тӏощӏрэ тӏу хуэдиз сэ къэслъытати, мэхъур къамылапщэу, абы щыщу ди, мис нобэ ди хьэщӏэщым къеблэгъауэ щытщ, цӏыху цӏыху пщыкӏущ къекӏуэлӏауэ щытщ. Адрейхэми щхьэусыгъуэ яӏэу къэкӏуэфакъым, ауэ абы я макъамэхэри, я епщэкӏэхэри нобэ интернетым дахэ дыдэу щыболъагъур. Аращи, си гуапэу нобэ А, хэзгъэхъуэну, абдей къезгъэжьэн хуея. Мы ӏуэхугъуэр къыздежьар Мейкъуапэ ди Министерствэ культурэм захуэдгъазэри, уэрэдыӏуэ купу Жьум зыщызыхуигъазэм щыгъуэ къыдригъащтэ. Мыкӏэ адрей республикэхэми, мис мы Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм я министерствэми закъыхуигъазэ, Къэрэшей-Шэрджэс республикэм я министерствэм зыщыхуигъазэм, зэкӏэми гуфӏэжу къыдрагъащтэри, нобэ республикищэми пщыхьэщхьэ зырыз ди фестивалыр щекӏуэкӏыура. Аращи, Тхьэ игъэпсэушхуэ жесӏэну сыхуейщ, Мухьэдин, Къумахуэ Мухьэдин звонить къыхуэсщӏри фӏыуэ къыдригъэщта икӏи лэжьыгъэшхуэ ирагъэкӏуэкӏа фестиваль мыуэдэ хьэщӏэщ зэхэпшэным щхьэкӏэ зэрымытыншыр зэкӏэми фощӏэ. Аращи, Тхьэм уигъэпсэу. Нобэ ди щӏалэхэри фэри фагъэгуфӏэу къамылыр къамыл щыпкъэм къыщегъэжьауэ дыжьын къамылым деж щиухыжу Абыхэм епщу адыгэ пасэрей къафэжь макъамэхэр, уэрэдыжь макъамэхэр ягъэбзэрабзэу, ягъэфийуэ зэхэфхыну щытщи, фыкъеблагъэ, сэ къыхэздзэнщи, щӏалэхэм къыздрагъащтурэ ди фестивалыр едгъэжьэн. Иджы ди ӏуэхур едгъэжьэн ипэкӏэ, мыдэ ди хьэщӏэ мыкӏэ щыӏэхэм фыкъеблагъи фыкъэтӏыс. Фыкъэтӏыси нэхъ фэри федаӏуэрэ, фи чэзу къэсмэ, фыкъэкӏуэн фэри. Фыкъэтӏыс, фыкъакӏуэ. Мыдэ мы япэ рядым деж фыкъэтӏыси. Аха. Япэщӏыкӏэ фэзгъэцӏыхунщ. Мы нобэ флъагъу къамылапщэхэр республики щым къикӏауэ щытхэ. Япэрауэ, Къэбэрдеймкӏэ щедгъэжьэнщи бысымхэм я дей. Агуей Наурыз, Бекъан Бетӏал, Беслъэнеймкӏэ уплъэмэ, Ашэбокъуэ Азэмэт, Кӏытӏэ Тимур, Кӏахэмкӏэ уплъэу щытмэ, Нэгъуей Заур, Юсуп Ари Заурщ, Юсуп Заур, Нэгэрыкъуэ Къызбэч, Сташ Мадин, Джэтэжь Аслан. Фытӏыс иджы, фытӏыси. Мейкъуапэ зэредгъэжьам хуэдэ къабзэу Налшыки апхуэдэу едгъэжьэну, къыхэздзэнухэр къэбэрдейхэращ. Къамылым къепщэр Бекъан Бетӏал. Езым къыжиӏэну къызэпщэнухэр макъамэр сыт хуэдэми ахуэдэу дызэгурыӏуауэ щытщ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ, мэлыхъуэ макъамэ. Алий и уэрэд. Пасэрей къафэ. Иджыри зы макъамэ къабзахэ зыгъэлъатэ. Бетӏал къамыл цӏыкӏумкӏэ, къамылым и макъымкӏэ мы ди фестивалыр къызэӏутха щхьэкӏэ, иджыпсту къамылым и тхыдэр нэхъ дигу къэкӏыжыным щхьэ, нэхъ хэщӏыкӏ диӏэным щхьэкӏэ, ди телевидением и режиссеру Кушу Светланэ видео зы кино игъэхьэзыращи, абы федгъэплъынщи, итӏанэ адэкӏэ къыпытщэн. Кӏэим тхъурбэу щэшъхьалъ, Жьыбгъэ къилъмэ зегъашӏу, Зышӏошӏыжьэу мэуалъ, Лъэкъымэ жгъумытӏышӏу, Умытӏырмэ теплъын, Хэт уиохьэ пылъын. Мэкъуаом лыер къыуех, Щэмэджыжъым уеух, Уипыхыгъэ гъонэжъ, Жъажъэу жьыбгъэр щэбыу, Тигукъэо гъыбзэжъ Кӏэзэзэу къыдежъыу. Дунэежъым ихъишъэ ӏушъэшъыкӏэ къэӏуат, Тиорэдхэр о ошӏэ, Шӏэтэу огум щыӏэт. Айдамырэу тикъан, Сэтэнаеу тигуащ, Гощэгъэгъыр тигъыбз, Пӏэстэ бзыгъэр тиӏан, Анэмэтыр тичӏыгу, Гучӏэр рихэу тилъэш. Тишыуанэ икъабз, ӏубзэрабзэу къытфаӏу, Къаӏо тигукъанэ, Кхъуанэ зи фэмышӏ, Тэ тигъогууанэ Чыжьэшъ, укъэмыпшъ. Къамылыр адыгэхэм мэкъамэ къызэрагъэкӏырэ ӏэмэпсымэу яӏэхэм анахьыжъэу ятэжъ пӏоми хъунэу щыт. Илъэс мин пчъагъэкӏэ адыгэхэм ятарихъ хэхьагъэу джы тэ непэ къытэнэсыжьыгъэ пкъыгъу. Къамылыр къызэраӏотэжьырэмкӏэ адыгэхэм къахэзыхьагъэр Нарт Ащэмэз. Нарт Ащэмэз ныбжьыкӏэр зекӏо кӏуагъэу къэтызэ пшъыгъэу чъыг чӏэгъ горэм щыхэчъыягъ. Кӏалэр мэчъыефэ жьыбгъэ оешхоу зыкъэзыӏэтыгъэм чъыгэу зычӏэлъым икъутамэ къыпикӏыкӏыгъ. Къыпыкӏыкӏынышъ, ащ ыкӏоцӏ хьамлыухэм рашхыкӏыжьынышъ, идэпкъхэм гъуанэ цӏыкӏухэр фашӏыжьынэу игъо ифагъ. Ащ фэдизым Ащэмэз ичъые ӏэшӏу зыми зэщигъэкъон ылъэкӏыгъэп. Жьыбгъэ шхъуахьышӏэр чъыг къутэмэ нэкӏым ыкӏоцӏ шъуепцӏэу зебыбэм, къэӏугъэ мэкъамэхэм нарт шъаор къагъэущыгъ. Зэхихрэр шӏогъэшӏэгъонэу, зыфихьыщтыр ымышӏэу Ащэмэз зызеплъахьэм, чъыг къутамэ пыкӏыкӏыгъэу ыпашъхьэ илъыр ылъэгъугъ. Ар къышти зепщэм чӏыгу шъхьашъом теӏукӏырэ мэкъамэхэр щызэхихыгъэх. А зы макъэм хэщахьыгъэм фэдагъ бзыу орэд къэӏуакӏэмрэ пкӏэшъэ ӏушъэшъэ макъэмрэ, къушъхьэ псыорхэм ябырсырыгъэрэ шъоф нэкӏхэм ашъхьарыт кӏым-сымыгъэмрэ. Ащ щегъэжьагъэу адыгэхэм ягушӏуагъуи янэшхъэигъи илъэсишъэ пчъагъэрэ къамылым ымакъэ ахэтыгъ. Къэзыгъэнэфырэр мэзэгъо кӏако, Чылэ джэгу къэзыгъэджэгурэр къэрэ къамылы, Дахэ гущэ зинэпцӏэ кӏитӏухэр зэрэӏумылэ. Дахэ зинэпцӏэ. Къамылкӏэ тхьэмэфэ пчъагъэрэ кӏорэ джэгухэр агъэджэгущтыгъэх. Блэкӏыгъэ лӏэшӏэгъум икъихьапӏэхэм адэжь пщынэр адыгэхэм къазахахьэми, джыри бэрэ къамылкӏэ рамыщыгъэ джэгур джэгу тхьамыкӏэкӏэ алъытэщтыгъэ. Нэужым щыӏэгъэ мэкъэмэ ӏэмэ-псымэхэми къамылыр икъоу ахэзагъэу ахэтыгъ. Ахэзэгъагъэ къодыеп ыкӏи адыгэ макъэм ишапхъэу яӏагъ. Ар къэзыушыхьатырэр Хьагъэудж Мыхьамэт пщынэ къызщежьагъэм анахь пщынэо ӏазэу Адыгэ хэкум исыгъэр ары. Вяткэ пщынэ къаригъэшӏынэу зэкӏом къамыл зыдихьыгъагъ, къамылым ымакъэ фэдэу пщынэм ымакъи къаригъэшӏынэу. Адыгэ пщынэр адыгэ къамылым фэдэн фэягъэ. Ары орэдыжъхэми зэкӏыгъоу пщынэмрэ къамылымрэ тетхагъэу къытэнэсыжьыгъэми къаӏуатэрэр. Къамылым ымакъэ лъэшэу лъэшэу зеӏэты, зиӏэтын елъэкӏы. Джащ пае жъыур кӏэтэу джэгухэм, джэгухэм къамылым пщынэм нахь нахь инэу зэхэпхынэу къамылым къамылапщэр еощтыгъ. Джащ фэдэу кӏочӏэшхо иӏагъ къамылым. Джэгум кӏэшъуикӏын фай, бэмэ зэхахын фай. Джащ пае бэу къыригъаӏощтыгъэп къамылапщэм. Къамылапщэр къыкӏэшъуикӏыти, адрэр жъыу, пхъэкӏыч, ӏэгу, джахэм зэрахьэщтыгъэ. А пщынэм къыригъаӏорэр, къыригъаӏохэрэр зэкӏэ къамылымкӏэ къырагъаӏохэщтыгъ. Къамылыр ары а мелодиехэр непэ тэ къытфэзыхьыгъэхэр, къытфэзыхьыжьыгъэхэр, непэ къынэзыгъэсыгъэхэр къамылыр ары. Ар нахь къамылымрэ пщынэмрэ зэпыин ылъэкӏыщтэп. Аитӏур зэныбджэгъу. А зыр, а зы музыкэр къызэдахьыгъ ахэмэ. Къаӏо орэд къамыл, тикӏали гъэшэс, Тэ типшъэшъэ оси ыгуи чъыӏэмыл, О къамыл, о къамыл, тикъэрэ къамыл, Тэ тизыгъэлъат, тизэфэкӏо кӏыхь, Хьакӏулащэр къещажь, уджым зегъэпхъуат. Къамылыр зыхашӏыкӏырэр батыргъэн, сырбыжъ, къамыу, ары адыгабзэкӏэ ащ зэряджэхэрэр. Ахэр ятеплъэкӏэ зэфэшъхьаф. Зыр зы метрэ, адрэр метрищ фэдизэу яинагъэу, зым ыкӏышъо плъыжьэу джашъо, адрэр пхъашэу уцышъо. Къэмлэпхъэ кӏыгъэхэм анахьэу уазщырихьылӏэрэр къушъхьэхъухэр, мэз лъапэхэр, мэкъупӏэхэр е мыжъолъэ чапэхэр арых. Къэмылапхъэм ыпкъ гъумы, ыку нэкӏэу занкӏэу дэкӏые. Сырбыжъыр къэгъагъэ къызыхъукӏэ уфэсакъын фае, зиухъумэжьыным пае пэнэ цӏыкӏоу къытекӏэхэрэм машӏом фэдэу уасты. Бжыхьапэм чылапхъэр зыпишӏахькӏэ ащ фэдизэу щынэгъожьэп. Сырбыжъыр боу къэкӏы шъхьаем, игъом ӏоф зымышӏкӏэ мэгужъо. Къамылапхъэр хэхыгъуае мэхъу, ощхымрэ тыгъэмрэ ыпкъ къарыунчъэу къутэгъошӏу ашӏы. Ащ нэмыкӏэу етӏани ыкӏоцӏ зы шъомпӏэжъ папцӏэ горэ ехъо, ащ ыпкъ къырешхыкӏышъ, идэпкъхэм гъуанэ къафешӏышъ дунаим къытехьэ. Къамылыпхъэр гъонэ-пшӏанэу къегъанэ. Мары мы шъулъэгъурэ гъонэ цӏыкӏур ащ илъэуж. Къамылыр зэрашӏырэм уеплъы зыхъукӏэ зи къин хэмылъэу псынкӏэ дэдэу пшӏошӏы. Къыпыуупкӏэу гъонищ фэпшӏымэ икъугъэм фэд, ау ар шӏошӏ къодый, шъэф зыхэмылъ щыӏэп, мыри джащ фэд. Къамылым икӏыхьагъэкӏэ гъэнэфагъэу щытын фай. Гъуанэхэм язэпэчыжьагъи джащ фэдэ къабз. Къамылым икӏыхьагъэрэ гъуанэхэм язэпэчыжьагъэрэ зы шапхъэ гъэнэфагъэ зэрепхых. Джыри ащ фэдэ заулэмэ ягугъу къэпшӏын плъэкӏыщт къамылыр къэбгъэгущыӏэным пае пшӏэн фаеу. Къамылым икъегъэӏуакӏи псынкӏэ ӏоф хэлъэп, къин гъэнэфагъэ пылъ. Къамылыр зэрэхъураеу жэм далъхьэрэп адрэхэм афэдэу. Ышъхьагъырэ цыпэшӏуанэхэм ащыщ къамыл цыпэм тырагъэуцошъ, ышъхьагъырэ ӏупшӏэмкӏэ жьыр лыеу дэмыкӏынэу аухъумэ. Ащ фэдэ шӏыкӏэм жэпкъыр зэщыкӏукӏыгъэм фэдэу дырещэкӏыгъэ ешӏы, уеплъынкӏэ дэхэ дэдэп. Ары бзылъфыгъэ къамылапщэ зыкӏыщымыӏагъэр. Музыковед цӏэрыӏоу Семен Яковлевич Левиным минрэ шъибгъурэ тӏокӏищрэ ирэ илъэсым къамылым фэгъэхьыгъэу мырэущтэу къетхыжьы. Къамылым пхъэм хэшӏыкӏыгъэхэр аукъэбзымэ, агъэгъушъымэ, ычыӏукӏэ ацӏэнтхъути, гъонэ цӏыкӏухэр фашӏыжьыщтыгъэх. Зэрагъэдэхэщтым пае загъорэ шъоми, къэтабэми е тӏури зэдытырабзэу хъущтыгъэ. Къамыл цыпэм бжъэ палъхьэщтыгъэ е тыжьыныпс рагъашъощтыгъэ. Апэ къамылыр къэкӏырэр ары ныӏэп зыхашӏыкӏыщтыгъэ, етӏанэ гъучӏыр къызежьэм, ащи хашӏыкӏэу аублагъ. Нахьыбэрэмкӏэ шхончыпэр агъэфедэ хъугъэ. Ахэр зепхьанкӏи нахь ӏэрыфэгъоу, амакъэкӏи нахь жъынчыгъэх. Адрэхэри мыдрэхэри зэшӏокӏ зиӏэ къамылапщэхэм баеу агъэкӏэракӏэщтыгъэ. Къамыл зашӏыкӏэ, къамылы шъыпкъэм зыхашӏыкӏыкӏэ, тыжьыным хашӏыкӏти, тыралъхьанэу ежь тыжьыныпс рагъашъотыгъэм фэдэу джащтэу ашӏытыгъ. ӏэлъынэ зэрашӏым фэдэу хъураеу ошӏыба, теолъхьэшъ джащтэу, амощтэу телъых. Гуӏо? Ары. Ау ежь тыжьыным ар саутыджэ шӏуцӏэу джа телъы. Джа къамэ плъэгъуба шӏуцӏэу саут джы раӏо. Джы саут тегъэчъахьыгъэу сурэтхэр джы гухьар, о нахь гухьарэм къыбгурыӏо. Джа фэдэу шӏыгъэхэу джы тыралъхьэхэти, джахщэу тырашӏахьыгъэу телътыгъ. Джа зэрашӏыгъэр. Къамылым ымакъэ сыд кӏуачӏа иӏэр цӏыфхэр хэгъэкӏи, псэушъхьэхэми къагурэӏоу уегъаӏо мэлахъохэм къамылыр къызэрагъэпсэуалъэщтыгъэм зызыщыбгъэгъуазэкӏэ. Мэлахъор ежь зы чӏапӏэ имыкӏэу къамылым къыригъаӏорэ мэкъамэмкӏэ мэл ӏэхъогъур фаемэ зэбгыритӏупщыщтыгъэ, фаемэ зэхиугъоежьыщтыгъэ. Пчэдыжьым мэл егъажьэкӏэ хъупӏэм дищыщтыгъэх, пчыхьэшъхьапэм мэл гъэчъыекӏэ ыгъэгъолъыжьыщтыгъэх. Ащ фэдэ мэкъамэхэр щыӏагъэх. Адыгэхэр зыхэс дунаим щыщхэм зэкӏэхэм псэ яӏэу ашӏошъ хъущтыгъэ, ахэм ащыщыгъ къамылри. Пщынэ ӏэмэ-псымэ къодыеу щымытэу шъэф амал горэхэр иӏэу яцахь зэрэтелъыгъэм ишыхьат джыри зы хъишъэ. Псым ытхьалэгъэ цӏыфым ихьадэ лъыхъухэ зыхъукӏэ, Атэкъэ шӏуцӏэрэ къамылымрэ къызфагъэфедэщтыгъэ. Лъыхъорэ купыр нэпкъым тетэу рекӏокӏхэзэ, псыр зыдачъэрэ лъэныкъомкӏэ ехыщтыгъэх. Ахэм къамылапщэр апэ итыгъ. Къамылапщэм атакъэ шӏуцӏэр ыкӏыб пыпхагъэу псы хагъэ къыригъаӏозэ кӏощтыгъэ. Псы хагъэр мы фэӏо-фашӏэм епхыгъэу хэушъхьафыкӏыгъэ мэкъамэу щытыгъ. А къамылым шъэф амал зэриӏэм епхыгъэу алъытэщтыгъэ псым ытхьалагъэр зычӏэлъ чӏыпӏэм къызысхэкӏэ, къамылым зы макъэ къибгъэкӏын умылъэкӏынэу ыбзэ зэриубытыщтыгъэр, атакъэри а чӏыпӏэм ӏонэу ригъажьэщтыгъэ. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏущырэ илъэсым Краснодар къыщыдэкӏыгъэ тхылъэу Екатеринодар, Краснодар зыфиӏорэм лӏэшӏэгъуитӏум къызэлъиубытыгъэ документхэм ащыщхэр къыдэхьагъэх. Ащ мыщ фэдэ пычыгъо дэт, Щылэ мазэм иплӏ, минрэ шъиблырэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏухырэ илъэс. Пшызэ ӏушъо къыщызэрэугъоигъэ адыгэхэм тыжьын къамылиплӏырэ зы джырзэ къамылрэкӏэ тыжьын зытебзэгъэ пхъэкӏычэхэр аӏыгъэу къэшъокӏуищ ягъусэу джэгу щашӏыгъ еӏошъ. Например, къамылым Дария, Дария, Дарирам, Дариям, Дариям, Дарирам, О, райда, райда, варида, жу идет. Дариям, Дариям, Даридам, О, райда, райда, варида. Запятую. А вот этот вариант они могли. Один это играет, а другой то играет жухом. Оба. Уэрэдыр пополам угуэшыгъ. Ким, литературэм зы зы пример закъу хэта арэу, хэт къамылапщэ пшӏыкӏутӏу зэготэу описывать къышӏыгъ. Афэдэ могло быть? Могло быть. Могло быть. А зы закъор а примерэу тызӏукӏагъэр, ау ну это. Ащ фэдэ хъун ылъэкӏыщтыгъэ, единственнэу къамылыхэр зэфэдэн фэягъ. Мары митӏур, митӏур зэфэдэп. Митӏур зэфэдэп. Ямакъэхэри зэфэдэп. Я сейчас не, не могу определить, какой интервал между ними. Какой интервал? Но большой интервал должен быть. Или квинта, или секста. Лучше всего секста. Ащ фэдэу къамылэ зытӏущ зэтефэ зыхъукӏэ. Джащ фэдэу уфаемэ шъэныкъуи щэрэтба. Ау щытыгъэ нахь мышӏэми, фольклористэу Григорий Митрофанович Концевичым минрэ шъибгъурэ щэкӏырэ зырэ илъэсым етхы, Джыдэдэм къамылыр къыщекӏокӏырэп ащ фэдизэу Адыгеим, зэрэхэкоу нэбгырэ зытфых ныӏэп къибгъотэн плъэкӏыщтыр. Зыкӏэ икъепщэн зэрэкъиным пае, зыкӏэ пщынэр къызэрэтекӏорэм къыхэкӏэу. Товарищ Цэй Ибрахьим ары зыфиӏорэр. Къыгъанэрэр щыӏэп къамылыр мыкӏодыжьыным пае, зэрадэгущаӏэрэм нэмыкӏэу, къамылыр зэрафигощырэм нэсыжьэу. Гущыӏэм пае, къамылитфэу джырзым хишӏыкӏи ыгощыгъэм ишӏуагъэ къэкӏуагъ, къамылапщэхэм ашӏэрэ мэкъамэхэм гъунэ зэримыӏэр къыгъэлъэгъуагъ. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ бгъурэ илъэсым Гъукӏэ Замудин эксперимент фэдэу кӏэлэцӏыкӏу куп ыугъои ӏоф адишӏагъ. Кӏэлэцӏыкӏу купым ыуж имыхьэзэ пӏуаблэм шыкӏэпщынэм къамылым яхьылӏэгъэ материал шӏущэ ыугъоигъэу яшӏыкӏэ ыӏэ къыригъэхьэгъахэу щытыгъ. Чылэхэр къыкӏухьэзэ адыгэ шъолъырым зыдэмыкӏуагъэ къыгъэнагъэпын фай, ау къамылапщэу зыӏукӏэжьыгъэр зырыз дэд. Къэбэртае, Къушъхьэ Ӏэлисахь, Беслъэнеим, Даур Исмахьил, Абхъазым, Сергей Шкодо, Адыгеим иӏоф анахь шӏоӏуагъ. Мыщ нэбгырэ зытӏущ исыгъ. Экспериментэу ыгъэуцугъэм илъэс пчъагъэ ыхьыгъэми, непэ тырыгушхон тлъэкӏынэу, къамылэпщэ пчъагъэу тиӏэу ацӏэ къетӏон тлъэкӏынэу тызышӏыгъэр джары. Замудин сабыеу зыдэлэжьагъэхэм лъэпкъым ыпсэ къикӏырэ мэкъамэхэм щыӏэныгъэ язытырэ къамылым иӏэшӏугъэ, идэхагъэ кӏэлэцӏыкӏухэм анигъэсын, агуригъэӏон ылъэкӏыгъ. Мыжъокӏэ цӏыкӏоу псым хадзэрэм псыорхэр къызэрэпыкӏырэм фэдэу къамылапщэхэр тэдкӏи къыщытэджыгъэх. Ахэм пасэм къамылапщэхэр тэдкӏи къыщашӏэжьэу зэрэщытыгъэхэм фэдэу непи цӏэрыӏо псынкӏэу мэхъух. Кӏыкӏ Хьазрэт апэ дэдэу къамылыр зэригъэштагъэр Замудин. Нэгъой Заур зы лъэхъан чыжьэ горэм щыӏагъэу къаӏотэжьэу, ау джы щыӏэхэм ащыщ зы нэбгыри ымылъэгъугъэ тыжьын къамылыр дунаим къытыригъэхьажьыгъ. Ежьыри зышӏыгъэ Мэстэфэ Славики адыгэ культурэм итарихъ ащ щэхъу амышӏагъэми, ащкӏэ щыщы хъугъэх. Кӏэлэцӏыкӏу купым къыкӏэлъыкӏогъэ жъыум хэгъэгу къэлапчъэхэри зэӏуихыгъэ. Непэ къамылым ымакъэ щызэхэпхыщт Къэбэртаеми, Беслъэнейми, ащ шӏокӏыжьэу Тыркуеми. Моу шъуеплъ Тыркуем щыпсэурэ Чэтэо Чэгланрэ Егуащ Фатихьрэ якъамыл епщакӏэ, ятэжъ горэм аримыгъэшӏагъэу пшӏошъ хъурэп. Непэ зыми мыхъугъэхагъэ фэдэу къамылым ичӏыпӏэ еубытыжьы, пчэгум изгъэкӏотыгъагъэ пщынэми къыгоуцожьы. Щыӏэныгъэм къыздихьырэ кӏэхэми къамылыр афэшӏу мэхъу. Къамылыр къызежьэм мультфильмэхэр тыдэ щыӏагъ, джы непэ шъуеплъ. Илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, пкӏыхьэм фэдэу къыпшӏошӏыщтыгъагъэ къамылым идунэе фестиваль щыӏэщт аӏогъагъэмэ. Минитӏурэ пшӏыкӏутфырэ илъэсым гъэтхэпэ мазэм къамылым иапэрэ фестиваль ежьагъ. Гъогу маф. Нобэ мы телефильмыр зыгъэхьэзыра Кушу Свети ди гъусэу къэкӏуа, мы екӏуэкӏри трехыр. Светэ, дэнэ ущыӏэ? Моуэ зыкъэгъэлъагъуэ. Мис. Тхьэм уигъэпсэу, Светэ. Тхьэм уигъэпсэу. Иджы си гуапэу къыхудогъэзэж къамылми Агуей Наурыз уи къамыл цӏыкӏуу тхуэгъэбзэрабзэ, къеблагъэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Дэ нобэ дыкъедэуэнщ макъамэ зытӏущ занщӏэу дгъэкӏуэн. Лашын нартхэм яхуоусэ, абы иужь Мэзгуащэ, итӏанэ Бетӏалрэ сэрэ тӏэкӏу дыджэгун. Нтӏэ, Лашыныр блэдгъэкӏынщи, Мэзгуащэмкӏэ дыкӏуэн. игъэпсэу, Тхьэм игъэпсэу. Нтӏэ, тӏэкӏу дыджэгурэ дыухыжынщ Къэбэрдейм нобэ. Мы ди гупым музыкэм хуеджауэ зы цӏыхут мыбы дэтхэсыр. Ар Мадинщ. Мадин кларнетым и епщэу щыт, музыкальный школэри къиуха, колледжри консерваторири къиухауэ нобэ Ростов щолажьэ музыкальный театрым. Аращи, зэкӏэ ижь-ижьыж лъандэрэ къамыл епщакӏэ зэзрагъащӏэм хуэдэу адрейхэм зэкӏэми зэдгъэщӏауэ щыт. Си гуапэу къызогъэблагъэ Беслъэней лъэныкъуэмкӏэ уплъэмэ, къалэу Черкесск щыпсэууэ Кӏытӏэ Тимур. Мэлыхъуэ уэрэд. Тхьэм игъэпсэу. Беслъэнеймкӏэ уплъэмэ, Псэукӏэ Дахэ къикӏауэ Ашэбокъуэ Азэмэт. Азэмэт нобэ зымыцӏыху щӏалэгъуалэм зымыцӏыху зыри яхэткъым, Азэмэт шыкӏэпшынащӏэщ. Аращи, къамылым и закъуэ зыхэдбгъэхынукъэ? Мо къэжыхь гуэр, ара хъунт абы щыгъуэ. Азэмэт и гъусэу шыкӏэпшынауи къэкӏуащ, зэгъусэу ахэр районым и ансамблым хэт Сидакъ Ася. Къеблагъэ, Ася. Иджы Тырку лъэныкъуэмкӏэ зыдгъэзэнщи, къалэу Анкара щыпсэууэ Екӏуащ Фатихъ. Фатихъ финансистщ, компаниешхуэ гуэрым директорым и къуэдзэу щытщ, ауэ къамылыр лъэщу фӏыуэ елъагъу, шыкӏэпшынэри. Абы зы напэкӏуэцӏ псо интернетым шыкӏэпшынэмкӏэ къызэӏуихауэ хъарзынэу цӏыхухэм иригъащӏэу апхуэдэу щытщ. Аращи, ди Тырку лъэныкъуэмкӏэ Екӏуащ Фатихъ иужькӏэ къыжезыгъэӏэнур, къамылым къепщэнур Шэрукъуэ Хьэмид. Сэ фызэзгъэдэӏуэнур лъэтегъэувэ уэрэду Мимэ, абы къыкӏэлъыкӏуэу Хьэнцэгуащэ зыдошэ, дяпэкӏэ хуэныкъуэ дыхъунущ уэгъу къэхъумэ. Ауэ Налшык куэдрэ уэшх къыщошхри къысхуэвгъэгъун. Абы къыкӏэлъыкӏуэнур уджыра. Си гуапэу къызогъэблагъэ Адыгейм Тэхъутэмыкъуай районым, къуажэу Тэхъутэмыкъуай къикӏауэ Джэтэжь Аслан. Шъуипчыхьашӏух. Къезгъэблэгъэтых къыздеӏэнхэу Нэгэрэкъо Къызбэч Юсып Заур. Шъуипчыхьашӏу. Нысэищэ орэд. Шъопсэу. Хьакурынэхьэблэ къикӏауэ Юсуп Заур. Къеблагъэ, Заур. Макъамэм и цӏэри. Хьатикъое зэфакӏу. Хьапакӏэмэ яорэд. Чэзу зынэсар Нэгэрэкъуэ Къызбэч. Мэлэхъо къашъу. Къэбэртэе къашъу. Джы Юсыпэ Заур мо къезгъэблагъэмэ тшӏоигъу тызэгъусэу тэ талъэныкъокӏэ Айдэмыркъан къызэраӏорэм фэдэу нэбгыритӏум къызэдедгъэӏонэу. Айдэмыркъан иорэд. Джы Саусырыкъо машӏо къызэрехьыжьыгъэр шыкӏэпщынэмрэ къамылымрэ зэгъусэу. Къызбэч, иджыри бухакъым. Къамылыр къащти. Мэл цӏыкӏухэр жэнэтым къызэраша макъамэм ехьэлӏауэ ди гуапэу къыдогъэблагъэ Батит Мухьэмэд и хъыбарыр къытхуиӏуэтэну. Мы сурэтым, мы экраным тету флъагъур Батитэ Андулахь Мухьэмэд и адэра. Нобэ Андулахь ехьэлӏауэ дэ тщӏэр мащӏэ, зыгъэ радиопередачэ сщӏауэ щыта къамылым ехьэлӏауэ арати, Фондым къыхэсхам зэрытетар балъкъэрхэм я къамылапщэу, ауэ иужьым зэрыщӏэкӏар адыгэ къамылапщэу, джэгуакӏуэу, усакӏуэу апхуэдэу щыта Андулахь. Аращи, нобэ щегъэжьауэ фэри фщӏэным щхьэ, сэри къысхуэгъэгъу тэмэму зэрыжызмыӏам щхьэкӏэ. Иджы мы Мэл цӏыкӏухэр жэнэтым къызэрашыжам и хъыбар Андулахь къиӏуэтэжу зыхэпхар ди гуапэу зыхэтхын, итӏанэ Казбек а макъамэр зыхыдигъэхын. Ину пщӏэ фхузощӏ. Тхьэм и щӏасэ фыхъу, Тхьэр арэзы фхухъу. Фи мурадыфӏ Тхьэм къыфхуищӏэ, Замудин, хъыбар зэрыдэбгъэщӏамкӏи пщӏэ Тхьэм пхуищӏ, Тхьэр арэзы фхухъу. Ди гуапэу фыдогъэблагъэ, дыпсэууэ мыпхуэдиз къамылапщэ зыхэтхыжыни тлъагъуни ди гугъакъым, ауэ нэхъыбэж Тхьэм фытхуищӏ. Тхьэм фигъэузыншэ, гъэсэныр бэуэ Тхьэм къывит, узыншэу Тхьэм фигъэгъасэ, уей ди гуапэ. Тхьэм фигъэузыншэ. Ди адэм и хъыбару иӏуэтэжу сэ зыхэсхакъым. Си къуэш нэхъыжьым иӏуэтэжу, мыбы сыкъызэрыкӏуэну сщӏэуэ дыгъуасэ иджыри зэ къезгъэӏуэтэжа, къэкӏуэну и фӏэфӏт, и мурад, и нэт, и псэт тӏэкӏу и узыншагъэм теухуауэ и ӏуэху къемызэгъыу къэна. И ныбжьри тӏэкӏуи хэкӏуэтауэ щытщ, зэкъуэш щхьэкӏэ зэхуакушхуэ диӏэ. Ди адэр илъэс блыщӏрэ щырэ хъууэ сэ сыкъалъхуа, фи нэмыс нэхъыбэ ухъу. Аращи, си къуэш нэхъыжьыр щэщӏрэ блы гъэ, абы нэхъыжьыжуи къуэш диӏа, дунейм ехыжа. Аращи, ахэр нэхъ нобэ схуэпсэу си къуэш нэхъыжьыр нэхъ ди адэм къыдэгъуэгурыкӏуа, нэхъ дэпсэуа, къамыл зэригъэфийри, зэригъаджэри, макъамэ дахэм зэрепщэри абы зыхиха. Сэ си жагъуэ зэрыхъущи, си насыпым къихьакъым. Илъэсибгъу сыхъуу дунейм ехыжащ, илъэс пщӏейрэ зырэ хъууэ ди адэ. Аращи, Къамыл зэрыгъэфий, Къазбэч Тхьэм игъэузынши, Тхьэр арэзы къыпхухъу, си къуэш цӏыкӏу. Къазбэч зэ закъуэ моуэ сригъэплъри, мащӏэу тӏэкӏу сигъэгъэфияуэра. Ар дэзгъэлъагъун диӏакъым, ахъумэ дигукӏэ, ди псэкӏэ тфӏэфӏу абы хуэдэу слъагъу ӏэмэпсымэ, макъамэ ӏэмэпсымэхэм хэткъым къапщтэмэ. Миным хэтмэ, а зыр хэсцӏыхукӏыну тхьэкӏумэкӏэ апхуэдэу щытщ, сфӏэфӏу. А лъэныкъуэмкӏэ ди адэм и лъэужь тхуэмыхуами, уэрэдыжь ӏэзэу жиӏэу щыта, хъыбар жиӏэу щыта, усэ иусу, джэгуакӏуэу, хъуэрыбзэкӏэ, гушыӏэкӏэ, сэ сщӏэрэ къэмыхъуныпхъэ къэхъуамэ е нэщхъеягъуэ къэхъуамэ, цӏыху къелъэӏумэ, уэрэд яхузэхилъхьэфу апхуэдэу щыта. Ди адэм и ӏуэхур, уадэр игъэтӏылъмэ, уадэшхуэр игъэтӏылъмэ, джыдэ къищту, джыдэр игъэтӏылъмэ, гуахъуэ къищту, гуахъуэр игъэтӏылъым шэмэдж къищту, сэ сщӏэрэ е зэблэхъуауэрэ къуажэдэс щӏалэжьу екӏуэкӏа, хьэгъуэлӏыгъуэр къэсмэ иригъэкӏуэкӏа, сэ сщӏэрэ цӏыхум жагъуэ къалъагъуу щытаӏыми, и лъэужьыр тэмэму тхуэхумэ ди махуэ. Уэрэдкӏэ нэхъ дэ ди лъэныкъуэр нэхъ хуэгъэзауэ абы и лӏэужьыр уэрэдкӏэ нэхъ Тхьэм къыдипэса ара къапщтэмэ. Уэрэдыжь имыщӏэ щымыӏэу апхуэдэу уэрэдыжь жиӏэу щыта ди адэм. Мы ди адэм къиӏуэтауэ жыхуиӏа хъыбарыр къэзыӏуэтэжар си къуэш нэхъыжьыра. Нетӏэ зэрыжысӏащи, дыгъуасэ сыщымыуэн щхьэкӏэ, Иджыри зэ жезгъэӏыжа сыкӏуэри си къуэш нэхъыжьым дей. Зеикъуэ ирагъэкӏри, Гудэлэн дагъэтӏысхьэри, адыгэ къуажэм пагъэкӏри Гудэлэн дагъэтӏысхьэри, балъкъэрхэр даша ирашауэ апхуэдэ ӏуэхути, абы дагъэтӏысхьэри я илъэс зыбгъупщӏ, зыбгъупщӏым щӏихуукӏэ дэса дыдейхэр, абы икӏыжри Жанхъуэтекъуэ кӏуэжа. А Гудэлэн щыдэсам щыгъуэ, Гудэлэн удэкӏмэ, Хьэмащэ кӏэрыхьэпӏэмкӏэ а дыгъафӏэм дей ӏуэхур къыздэхъуар адыгэ щӏалитӏ. Иджыри къэсхункӏэ, дыгъуасэр къэсыхукӏэ я цӏэр къиӏуэтакъым абы. Щӏалитӏ жиӏэу щыта дыгъуасэ къызэрыщӏэкӏамкӏэ зыр Къуэдзокъуэ ящыщщ, Барэсбий жери, тхуэпсэущ, лӏыжь хъарзынэщ, ди къуажэм дэсщ, Алыхьым игъэузыншэ. Етӏуанэ щӏалэр Быхъурэхьэ ящыщт, Хьэсен жиӏа, ар дунейм ехыжауэ жиӏа, жэнэткӏэ Тхьэм игъэгуфӏэ. Аращи, а щӏалитӏым мэл къахут, жиӏа, мэл пщыӏэ. Мэл пщыӏэр миным нос ику иту, мэл пщыӏэ ику итыр мэл мину къащтэ. Ди адэм и узыншагъэм теухуауэ и лъакъуэм тӏэкӏу сэкъат зауэ зэманхэм игъуэта, зауитӏ-щы и нэгум щӏэкӏа. Арати, а гъэм хьэлъэ сыт теухуауэ емылэжьыф хъуауэ къуажэ ӏэхъуэу ежьауэ дыӏэхъуэт, жиӏа. Сэ сыщӏалэ цӏыкӏу, жиӏа. Арати, былымымрэ мо мэлымрэ къуажэ былымымрэ зыхэзэрыхьауэ, къуажэ жэмымрэ зыхэзэрыхьауэ щыхъум, ди адэм яжриӏащ мы щӏалэхэм тӏэкӏу къемыкӏу фощӏэ, щӏалэхэм мэлыр зытетам дей жэм щыхъуакӏуэкъым, фыхуэсакъ мы ӏуэхугъуэм, тӏэкӏу лъэныкъуэ евгъэз, псыр къапыжу жиӏащ, яшхэри тӏэкӏуи ӏуэхум хаукӏауэ пэлъэщатэкъым, жиӏа. Щӏалэхэм фи мэлхэр фэ фыхэмыту мо лъэныкъуэкӏэ щхьэдэшэхымэ сыт, сыт къызэфтын, жиӏа ди адэм. Ди адэр гушыӏэрейт. Щӏэм лъакъуэ дишхыу, жьым щхьэ дишхыу дунейм тета. Арати, уэттын зы мэлыфӏ, Андулыхь, жиӏащ, жиӏа Барэсбийми Хьэсенми. Уэлэхьи, сыарэзым къызэфт. Кӏуэт-тӏэ, мо псыхъуэм дыхьи, Батыргъэн, къамылым щыщу мо зы ӏэмыщӏэфӏ къыдэх. Ущымысхьу пыупщӏ, и лъабжьэм щыпыупщӏ, и щхьэкӏэр псэууэ къыдэх, сэ сызыхуейр сэ къыхэсхыжын, жери щӏалитӏым я зыр дигъэхьащ, жиӏа. Дыхьэри куэдри къэтаӏым, жиӏа. Къамылыр къыдих Батыргъэн гъуари. Нтӏэ ар илъэс ита нэужь, дауэду хъууэ щытми, ауэдэу гъуауэ щыуэзэр. Араӏэ, а Батыр гъуар къыдих Батыргъэн гъуари, езым къыхихри жиӏа, езы нетӏэ Замудин Тхьэм тхуигъэпсэу, къипщурэ къызэхихам хуэдэу къамылапщэм ещӏэ, арати къыхихри. Епщу щӏидзащ, жеӏэ. Иджысту сэ сызэпщэну макъамэр, къафэр мэлыр жэнэтым къызэрашаращи, сэ фэзгъэлъагъунщ, жиӏащ, мэлым ягурыӏуа фӏэкӏа умыщӏэу, ауэдизкӏэ и фӏэщу тегушхуауэ зэрыщытыр езым къыгурыӏуэжу, сэ фэзгъэлъагъунщ, жиӏащ, я мэлым ар ауэдэу фӏыуэ зэралъагъур. Арати, сыбгъурытыбзэу жиӏа а макъамэм епщу щӏидзэри, лъэныкъуэкӏэ кӏуэтэхукӏэ мо мэлхэр ӏэщым былымым къыхэкӏыурэ нэкӏуатурэ, нэкӏуатурэ, нэкӏуатурэ ӏуащхьэм дишащ, жи. Ди адэм сыбгъурытурэ ӏуащхьэм сыдэкӏа, мэлхэр ӏуащхьэм ныдэкӏри, ди адэмрэ сэрэ мэлыкум дису, ӏуащхьэ памцӏэм дыфӏэсу, Мэлым ди хъуреягъыр къехъуэрэхъуэкӏыу, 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 махуэ псом ди ужьым икӏаӏым жеӏэ, ткӏэрыкӏаӏым жеӏэ, былымри хуиту мокӏэ жэмхэри хъуакӏуэу, мо мэл тӏэкӏури а макъамэр фӏыуэ зэралъагъур къагъэлъагъуэу мис апхуэдэу. Мыбы архивым хэлъу къэдгъуэтыжа ди адэм и макъамищ Еуаз Зубер Тхьэуэ дгъэщӏэщӏам игъэузыншэ ар щылажьэ зэману хуэзэри. Мухьэмэд мыуэду хэтщ мыбы Батидэ Батырэ жери, и цӏэр Батыру хэтщ жиӏати, ди адэми жиӏэу щыта, сэ сысабийуэ зэхэсха, си цӏэр бгъуэщауэ, щыуауэ ятхат, си цӏэр Батыру ятхауэ радиом сыкърагъэтыжащ жиӏэу зэхэтхауэ щыта, ар ди унэми щыжаӏэу щыта. Арати, А макъамищыр къызитыжа. Сэ телефоным трезгъатхэри, си къуэш нэхъыжьым дей сэ сыщӏэмыхьу ди нысэм щӏезгъэхьа. Тӏэкӏу гукъыдэмыжу хэлът, абы щыгъуэ сымаджэуи. Кхъа, щӏыхьи, мыбы егъэдаӏуи, сыту пӏэрэ жиӏэнур, мыр дэнэ къикӏами имыщӏэу егъэдаӏуэ жысӏэри. Япэу къеуэр а мэлыр жэнэтым къызэраша къафэ жыхуиӏэрати, зэрыщӏыхьу къригъауэу, ар къеуэу зэрыщӏыхьу, мобы къызэрызэхихыу къыщиудри гъауэ щыта. Апхуэдизкӏэ мо зэрысабийрэ зыщӏапӏыкӏа макъамэр къицӏыхужа, абы ди адэ зэрепщэр къищӏа занщӏэу. Абы иужькӏэ зы балъкъэр макъамэ, езым итхауи зы макъамэ а макъамищыр архивым къыхахыжа. Тхьэм игъэпсэу зыфӏэмыкӏуэдахэр жызори, мыпхуэдэу макъамэ зэкӏэлъыкӏуэ дахэ щӏалэ къекӏухэм ягъэзащӏэу зэхэтхыну ди гугъакъым. Фи гуащӏэ шхыгъуэфӏ Тхьэм фригъахуэ. Къазбэч делъэӏун. Къазбэчрэ сэрэ дыщызэхуэзар Шэшэным мыпхуэдэу ӏуэхугъуэфӏ щыӏэу дыкӏуауэ дызэхуэзэри, зэнэӏуасэ дыхъури, абдеж щызэӏэпытхауэра сэ гукӏэ сщӏэж макъамэм жьэкӏэ сыкъыхуепщэри, щӏалэ губзыгъэм къипхъуатэри, нобэ нэхъ дахэжу емыпщэмэ, Зыкӏи нэхъыкӏи епщэкъым, аращи, тхуепщэ дынолъэӏу, Къазбэч. Мэлыр жэнэтым къызэраша къафэ жиӏэу. Тхьэм уигъэпсэу. Зы лъэӏуи пхузиӏэт, ди адэм езым итхауэ жыхуэсӏауэ щыта. Ар Ауэ жьэкӏэ жесӏар апхуэдизкӏэ гурыхуу къыщӏэкӏри, екӏуу бжьамийм къригъэкӏыу дригъэдэӏуэжащи, ноби дедэӏуэн Тхьэр арэзы пхухъу, си къуэш. Ди щхьэ лъагэу дыбгъэлъэгъужа, зыкӏэу пщӏэ Тхьэм къыпхуищӏ. Хъуну зы уэрэд, зы уэрэдкӏэ зыхуэдгъэзэнут. Мухьэмэд, Фи сэ сщӏэрэ? Уэ Мухьэмэдрэ дэрэ дызрихьэлӏа Кисловодск Эпические песни России жиӏэу фестиваль щыӏэу дызрихьэлӏэри абдей нэхъ нэӏуасэ дызэхуэхъуащи, дахэу уэрэд къызэрыжыпӏэр зэрыкъэбэрдейуи ящӏэ, Адыгейми ящӏэ, унэкӏуа фестивалым унэкӏуауэ абыи щызэхэтха мы уи къуажэгъу, уи ныбжьэгъуфӏэр уи гъусэу уи ади, адрей нэхъыжьыфӏхэм. я псэм лъэӏэсыну зы уэрэдыжь мо зэхэдгъэхам ди гуапэ хъунт. Тхьэм уигъэпсэу. Нобэ гупыр зэгъусэу дыкъэкӏуа мы ӏуэхугъуэ дахэм фыкъедгъэблэгъэну, сэ сщӏэрэ зы уэрэдкӏэ ди гуапэу зыхуэдгъэзэнуи къыдэкӏуей Борис, Арсен, Заур. Фызэдгъэдэӏуэнур Къербэч и гъыбзэ жери хэтщ ди адыгэ ӏуэрыӏуатэм. Адыгеймкӏи къыщыхъуа ӏуэхугъуэр. Мы уэрэдым кӏэщӏ езгъэщӏын сэ хъыбарыр псори жытӏэнкъым, ауэ мы уэрэдым хэт мыуэду псалъэ. Къербэчым къытехуэ щӏыкӏэу, абы къытехуа шэм техуауэ шэ закъуэ къокӏри дыкъегъэунэхъу. Жиӏэу хэтти, ди адэм зэи и псэм идаӏым а Къербэчыр зи щӏалэ къекӏуагъым, зи дахагъым, зи щӏалагъым шэ къытехуэну ар жиӏэу щытаӏым. А зы псалъэр хэнауэ сэри жысӏэмэ нэхъ къызощтэ. Аращи, Къербэч и гъыбзэ е Къание и уэрэд жыхуиӏэра. Уэр Къание махуэрэ уэей дзэшхуэр къыщежьэкӏэ. Дыщысыхэурэ педгъэшхэжьэнгъэм. Жеӏэ гущэри Къербэчрэ уэей ныдошэсыкӏыр. Къербэч ныдокӏри ахэм наӏуощӏэр. Нэгъуеижьхэри хуейрэ уэей къитӏысыкӏащ жери. Нэгъуеижьхэр къэрасэ къалди. Уэр Къербэчыри хуейрэ уэей тэджэлэ ягъуэт. И хуэрагъуэр блэщхъуэжьеуэкӏэти. Уэр лъэрмыхьыр къахьри хуейрэ уэей къыпагъэтӏысыр. Фочауэ ӏэзэти зэпхуотӏысыкӏыр. Уэр щхьэгуащэри уэйрэ уэей икӏыгъуэ закъуэт. Лъагъуэ закъуэр абы пеубыдри. Сыдоплъей гущэри уэйрэ уэей вагъуэшхуэ закъуэт. Сыкъеплъыхмэ лъэ закъуэ увыпӏэм. Хьэмэти. Уэ быдзыщӏэри уэйрарэ уэией уӏэгъэ мащӏэт. Куэпкъыщхьэри зэрыблэуагъэт. Я куэпкъыщхьэри уэйрарэ уэией зэрыблэуагъэт. Мыхъужынкӏэрэ шэч къытызохьэр. Я шыпхъу цӏыкӏум уэйрарэ уэией кърегъэгъыхыр. Уэр Мыхьэмэтышхуэри къызэфӏощӏэр. Тхьэм вигъэпсэу! Тхьэм вигъэпсэу! Псапэ къэфхьа фи псапащӏэ Тхьэм игъэбагъуэ! Фи макъ дахэмкӏэ ди адыгэ щӏыналъэр вгъэдахэу Тхьэм куэдрэ фытхигъэпсэухэ! Тхьэм вигъэпсэу! Аразы къыфхухъу мо нобэ ӏуэху къежьар икӏи кӏыхь Тхьэм ищӏ, лъэпкъым Тхьэм къытхуигъанэ. Ди жагъуэ зэрыхъункӏи Къэбэрдейм мы ӏэмэпсымэр мащӏэщ, къапщым даже кӏуэдыжыпауэ пӏэрэ жысӏэу апхуэдэу щытщ, ауэ дыдейхэми къащтэжын Тхьэм ищӏ. Наурызрэ Бетӏалрэ ирагъэжьащи, абы я лъагъуэм ирикӏуэну дыщогугъыр щӏалэгъуалэр. Тхьэм вигъэпсэу, Замудин, Тхьэм. Си гуапэу къызогъэблагъэ Нэгъуей Заур. Заур мы къамыл цӏыкӏу иӏыгъыр дыжьыным къыхэщӏыкӏа. Адыгэхэм а зыра диӏэ, зы дыжьын къамылра. Заур а къамылыр дунейм къытригъэхьэжыну игу къэкӏри, куэдрэ дыжьын зыхуихьэса. Ауэ дыжьын зыхуэпхьэса щхьэкӏэ зыгуэрми ищӏын хуейкъэ? Арати, ди насып къихьри, Мастафэ Славик фоцӏыху фэ псоми апхуэдизкӏэ ӏэзэщ ари. А дыжьыным мы къамылыр къыхищӏыкӏа, Заури къамылым и псэр хигъэхьащи, федаӏуэ. Уэрэдэм я цӏэхэр зыхэтхурэ. Зэкӏэри кърагъэкӏыгъахэ. Нысэищэм. Ар фигъэпсэу. Си гуапэу къызогъэблагъэ Сташ Мадин. Мадин махуэ зытӏущ хъуаурэ Барселонэ къызэрикӏыжыр. Испанцэр кларнетым иригъэдаӏуэу игъэтхъа иджы Налшыч къэкӏуауэ дэ къамыл цӏыкӏумкӏэ дигъэтхъэну. Еуэ. Пчыхьашӏу мэлэхъо орэд. Къэрэкъэмыл. Джы Къызбэч къезгъэблэгъэнэу сыфай. Титӏу къызэдедгъэӏунэу. Къеблагъ, Къызбэч. Джы къыкӏэлъыкӏощтыр си Пакъ. Къамылрэ шыкӏэпщынэмрэ. Щхьэгуащэм и уэрэд. Зэужь зэйту адыгэ уэрэдхэр. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныщхьэбэ мы пшыхьым кърихьэлӏа дэтхэнэ зыми сэлам гуапэ фызох. Мыдежым сыщытыху, мобдей сису седэӏуэху сызэгупсысар зыщ. Ныщхьэбэ мы ӏэмэпсымэ гъуэзэджэм къигъэщӏ макъым тхьэкӏумэ и закъуэкъым сызэредэӏуар. ӏэпкълъэпкъ псокӏэ седэӏуауэ къысщохъу. Щӏыфэр игъэтхытхыу, гур икъузу, кӏуэцӏыкӏыщӏэр къызэщӏигъэхъаяу. Тхыдэр кърибгъэлъэгъуэну нэхъ ӏэмэпсымэфӏ бгъуэтынкъым. Пэжу жыфӏэт, фыздимыша къигъэна нобэ къэӏуа макъым. Си фӏэщ хъуӏым тхыдэм и зы къуэгъэнапӏэ къэнауэ абы дыкъуимышауэ. Псалъэ куэди жысӏэну сыхуейкъым, сыт щхьа жыпӏэм езы мы ӏэмэпсымэм жиӏыпхъэр жеӏэр. Дорогие друзья, вроде бы фестиваль, радостные моменты, но почему-то в душе сидит грустинка. Может быть, от того, что это кусочек того времени, что ушло. И слава Богу, что есть вот эти парни, что есть Замудин Гучев, которые не дают угаснуть этому замечательному музыкальному инструменту. Именно думаю, что къамыл и есть связь времен, есть то, через чего, по-моему, общаются с нами наши предки. Я не сомневаюсь в этом. Спасибо вам огромное. Мероприятие, как было уже сказано, Министерство культуры Республики Адыгея, они нам предложили, мы с удовольствием подхватили. Я думаю, что каждый из вас, кто сегодня пришел поддержать этот вечер, спасибо вам огромное за это, получил истинное удовольствие. И почетные грамоты Министерства культуры Кабардино-Балкарской Республики Гиса Абид, Республика Адыгея. Къызэрыщӏэздзарэ адыгэбзэкӏэ сынопсэлъаи. Аслан Читыз, Республика Адыгея. Эрхан Туркао, Турецкая Республика. Ася Седакова, Карачаево-Черкесская Республика. Заур Юсупов, Республика Адыгея. Юрий Чирк, Республика Адыгея. Битал Биканов, Кабардино-Балкарская республика. Рамазан Дауров, Республика Адыгея. Хазрет Чич, Республика Адыгея. Адам Саапцоков, Республика Адыгея. Тимур Китов, Карачаево, Карачаево-Черкесская республика. Итӏанэ еттыжыну. Амирби Кулов, Республика Адыгея. Мадин Сташ, Республика Адыгея. Мы Мадин мыдежым щыту мы макъамэм дыщригъэдаӏуэм щыгъуэ и нэгум фыщӏэплъа. Мис ара псор зыпыщӏауэ щӏыжысӏэр. Азамат Ашибоков, Карачаево-Черкесская республика. Анзор Увижев, Кабардино-Балкарская республика. Заур Нагоев, Республика Адыгея. Чаглан Читао, Турецкая республика. Фатих Якуаш, Турецкая республика. Наурыз Агуэй. Тоже наш парень, Кабардино-Балкарская республика. Светлана Кушу, Республика Адыгея. Вы смотрели ее прекрасный фильм. Спасибо большое, Светочка, за произведение твое. Хамид Шарука, Республика Адыгея. Тимбулат Кирефов, Кабардино-Балкарская республика. Казбек Нагороков, Республика Адыгея. И, конечно же, Замудин Гучев. Я думаю, пока у нас с вами есть Замудин, я хочу обратиться к ребятам из Адыгеи. Вы не думайте, что он только ваш. Родился-то он у нас и вырос, и воспитали-то в Кабардино-Балкарии. Поэтому, Замудин, мира тебе, добра, благополучия, здоровья и везения. Пока есть ты, Камаль будет жить. Дэри ӏэнэщӏу дыкъэкӏуакъым. Мы ипэ зэрыжысӏауэ, мы къамылыр хъума хъунымкӏэ зэкӏэми ди къару, ди псэ хэлъу щытщ. Нобэ мы зэхэшэн мы фестивалыр шэч хэмылъу къэралыр къыбдемыӏэу щытмэ, ари къыддэмыхъуну щытагъэнкӏэ хъунщ. Аращи, си гуапэу Къумахуэ Мухьэдин мы фӏыщӏэ тхылъыр хузогъэфащэ изотыр. Научно-методический центрым и тхьэмадэу Жылэ Толэ. Толэ. Мыбы щӏалэр никӏыу Мейкъуапэ ди фестивалым къэкӏуэнкӏэ егъэлеяуэ и фӏыгъэшхуэ хилъхьа Едыдж Нихьаи. Нихьаи къеблагъэ. Мы унэ дахэшхуэ нобэ лъапэ махуэ зэрыдзам и тхьэмадэу Пащты Иринэ си гуапэу естыну сыхуейщ мы фӏыщӏэ тхылъ. Газетми телевидениеми егъэлеяуэ лэжьыгъэшхуэ ирегъэкӏуэкӏыр, пшынэ ӏэмэпсымэхэр мыкӏуэдыжыну цӏыхубэм яхэлъхьэжынымкӏэ. Аращи, си гуапэу Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд естыну сыхуейщ мы фӏыщӏэ тхылъыр. Щыӏэмэ. Ди музейм, ди щыжысӏэм де, Къэбэрдейми, Мухьэдин зэрыжиӏауэ сэ Къэбэрдейми, Адыгейми, Беслъэнейми сыщыщщи, нтӏэ, си гуапэу ди музейм и директору Тау Ритэ естыну сыхуей мы фӏыщӏэ тхылъыр щыӏэмэ. Зэрыжытӏауэ, адыгэхэм нобэ зы дыжьын къамыл диӏэр, ар зыщӏар Мэстафэ Славикщи, фӏыщӏэшхуэ худощӏыр, Тхьэм игъэпсэу, дыжьын къамыл куэду тхуищӏыну долъэӏур. Нтӏэ. Ӏуэхушхуэ мы гъэхьэзырыным, мы оргкомитетым республикищым я цӏыхухэр, я лэжьакӏуэр ауэдэу хэтауэ щытщи, журналисту Хьэлил Болэт си гуапэу къызогъэблагъэ. Рекламэм и дизайнымкӏэ егъэлеяуэ чэнджэщышхуэ къытхуищӏа, къыддэӏэпыкъуа Црым Руслан. Руслан, къеблагъэ. Мультфильм мыст мы кино флъэгъуам и кӏэм дахэ дыдэу мыст къамылапщэ мультфильм флъэгъуар зыщӏар зы гуп мэхъур. Абы я тхьэмадэу сэ къызэрысщӏэмкӏэ Хьэлил Миланэ. Миланэ щыӏэмэ, си гуапэу изот. Нобэ мы ӏэнэм телъым щыщу, ну, къэкӏуахэкъым, къыщӏэмыкӏуам щхьэусыгъуэхэр иӏэщи, армырами ӏуэхум хуолажьэ, къамылыр яхъумэри. Увыж Анзор нобэ къэкӏуамэ, ди гуапэу естыну сыхуей мы фӏыщӏэ тхылъыр. Анзори къамылыр зыхъумэм ящыщщи, фӏыщӏэ худощӏ. Зыгъэзэж Тимур. Тимури мы ӏуэхум быдэу хэлажьэу щытщи, си гуапэу изот. Кӏэрэф Темболэти и гъусэу. Фыкъакӏуэ, моуэ сӏыфхыж. Егъэлеяуэ нобэ мы ди хьэщӏэщыр къигъэдэха Мухьэмэди и ныбжьэгъу, и къуажэгъухэр и гъусэуи нобэ Андулахь и фэеплъу мы фӏыщӏэ тхылъ цӏыкӏур зэрахьэну ди къамылапщэм къабгъэдэкӏыу. Тхьэм игъэпсэу, Тхьэм игъэпсэу. Нтӏэ, псалъэ къыжиӏэну къыдогъэблагъэ. Щоджэнцӏыкӏу Леонид ди гуапэу къыдогъэблагъэ. Къеблагъэ. Ди къуэш Адыгеяр ику иту къикӏат мы Замудин мыбы икӏыжу абы щыӏэпхъуэжам щыгъуэ. Дыдей апхуэдэ цӏыху куэд къэӏэпхъуауэ щытамэ, ди лъэпкъым нэхъ иныжу зиужьынут. Ауэ абы ар хунос дэни, Адыгейми, Къэбэрдейми, Шэрджэс щӏыналъэми. Сыхуейт, Замудин, иджы дунейпсо утыкум уихьэну, уиту къыщӏэкӏынт, ауэ нэхъ лъагэжу зыпӏэтыну, ди хабзэр, ди мис мы ди къамылыр, адрей ди инструментхэр дэни нэбгъэсынуэ дунейпсо утыку куэдэ уитыну узыншэу, мис мы щӏалэхэр уи гъусэу куэдэ Алыхьым утхуигъэпсэу. Сынохъуэхъуну сыхуей. Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэкӏэ щыӏэ фӏыщӏэ фондым къыбгъэдэкӏыу сыхуейт мы щӏыхь тхылъыр уэстыну. Берычэт бесын. Мыбы и гъусэу Къэбэрдейм къыщыдэкӏа тхылъ гупри уэстыну сыхуейт. Хасэм и цӏэкӏэ нобэ къытхуеблэгъауэ щытщ Щоджэн Аминат. Къэбэрдей Адыгэ Хасэм къыбгъэдэкӏыу нобэ псоми сынывохъуэхъу мы нобэрей махуэшхуэмкӏэ. Пэж дыдэу махуэшхуэу долъытэ, сыту жыпӏэмэ, илъэс куэд щӏауэ Замудин иригъэкӏуэкӏ лэжьыгъэр, адыгэ ӏэмэпсымэхэр къыдэхыжынымкӏэ, ар Макъамэ ӏэмэпсымэхэр къыдэхыжынымкӏэ, ар щӏалэгъуалэм къегъэщтэнымкӏэ, псоми дэ къыдэгъэщӏэнымкӏэ, ебгъэкӏуэкӏ лэжьыгъэмкӏэ фӏыщӏэ ин пхудощӏ. Мис мы нобэ кърихьэлӏа щӏалэ мыбдежым ди пащхьэ итахэми фӏыщӏэ ин фхузощӏ. Лъэпкъ календарь махуэгъэпсри нобэ кърихьэлӏахэм я зырызу ептыжыну дынолъэӏу. Нтӏэ, абдежым де Налшыч къалэ ди фестивалыр щыдухауэ бжынщ. Тхьэм гуфӏэгъуэкӏэ мис илъэс щэ гъэрэ щӏырэ зэхэкӏыну иджыри зэ къыхуэдгъэзэжынщи. Тхьэм гуфӏэгъуэкӏэ мис абы дыпежьу ахуэдэу мы мы ӏуэхугъуэ дахэр екӏуэкӏащи, Тхьэм дахэкӏэ дригъэхьэ, Тхьэм етӏанэгъэ пӏалъэ узыншагъэр быдэу, ехъулӏэныгъэр куэду, ди махуэр гуфӏэгъуэу, ди жэщыр гупсэхуу Тхьэм куэдрэ куэдрэ дигъэпсэухэ. Фыпсэу, фытхъэж!